Esselamu aleykum rahmetullah berekatuh. Biz bugün mına bunda Veciye Kaşka bitayımızıñ sütü olacaq. Onıñ içün biz bunda toplaştıq cemaattan. Bayağı cemaat bar, arqadaşlar. Onıñ içün biz bu olğan şeyleri doğru saymayıq. Onıñ içün biz bugün qol tutıp, kendi destegimizi körsetmege keldik. Ana, onıñ içün men davet eteyim, bizim milletimiz çoqluq olıp kelsin, başqalar da kelsin. Men endi çoq laf etken adam degilim, lafıñ qısqası, oşım, bu şeyleri bize boşamaq kerekmey, kelip bu şeylerge er vaqıt, yalıñız bu şey degil de, bütün bizim halqımızğa nisbeten olan bütün şeylerde biz iştirak etmek kerekik, qol tutmaq kerekik. Selâm aleyküm, sayğılı din qardaşlar, bugünki künde Biz keldik, işte, cemaat bunda bar, din qardaşlarımıza bir qol tutmaya, endi bir-birimize yardım etmeye degen kibi. Endi bu mesele çözüldi, bu din qardaşlarımız, olarnıñ qorantaları körmek kerek. Olar bir özleri qalmadı, olarnen cemaat bar. Keldik olara qol tutmaya, em köstertmeye, çünki biz endi qırımtatar musulman olaraq soñ Peyğamberimiz salâlâhu aleyhi ve selâm söyledi, musulmanlar bir-birine qardaş oluy. Endi bu qardaşlığı biz köstertmek kerek em işte güzel vaqıtlerde, em de qıyın vaqıtlerde. Endi işte Allah Subhana ve Taalâ o qıyın vaqıtleri bize köstertti. Endi bu qıyın vaqıtlerde biz bir-birimize yardım etip, qol tutıp, yanında olıp olsaq, onıñ öyle şeylerden biz endi Allanıñ razılığını qazanacamız. Mına ştek bugün bunda toplaştıq, bir dene bir qartbabamız bir dua oqudı, onıñ sözlerinde öyle laf keçirildi. Episiniñ niyetine köre Allah Subhana ve Taalâ savabını yazsın. Bunda az adam degil, işte, dali geliyler, vaqtı da kelmedi, amma adamlar geliy, işte, er daqqa degen kibi. Endi olarnıñ niyeti Allanıñ ögünde, inşallah, Allah savabını yazsın. Em de bizim dualarımız, bizim yapqan şeylerimiz tez vaqıtte bu din qardaşlarımızı bu apshanelerden çıqarsın. İşte, bir olayıq, cemaatımız, kenarda qalmayıq, keliñiz. Allah razı olsun sizlerden. Но мы ничего не видим хорошего, только видим все как по разыгранному сценарию. Все слушают, а приговор один и тот же, как под копирку. Очень большое спасибо передам народу, то, что поддерживает, ребята приходят, поддерживают. Хочу, чтобы народ всегда сплочался. Ya, cemaatımnen beraber, işte, o semetdeşlerimiz hapiste yata ya, olarğa, işte, birligimizniñ, sevgimizniñ, destegimizniñ köstermek içün keldim. Cemaatımız zaten milletimiz, değil mi? Milletimiz haberdar, kimniñ imkânı bar, kimniñ istegi bar, kimde öyle duyğular bar, olar keledirler. Men daima mında, işte, Çoq adamlarnı körem, işke kelgen kibi keleler. Ebet, halq deñişe, çünki birileriniñ vazifeleri bar, er kes mına sabadan aqşama dek oturıp olamay. Amma nasıl olsa da, birlik ve bir-birimizge sevgi ve qasevet olğanı körüne zaten. Ve öyle de devam etsin, men ister edim.